أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Surah Al-Araf, ayah 54. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. Ou Rab, se Allah, se li ki finn kre bann lesiel e later an sis zour, e answit li finn pran so plas lor tronn. Li fer lanwit kouver lezour, ki a son tour, deryer lanwit, li finn kre soley, lalinn e zetwal ki obeir so lord. Eski se pa li ki kre e donn lord? Louanz pou Allah, Met di mond an antie. Isi, Allah pe dir li'nn kre lesiel e later an sis zour, me nou pa kone ki longer sa bann sis zour la ete. Me antouka, li pa sa longer ki nou, nou sis zour ete. E osi, so tronn, so grander, nou pa pou kapav imazine. Ayah 55. Priye ou Rab avek soumision e an sekre. Li pa kontan bann ki depas limit. Soumision ki vedir imilie nou devan Allah. E sirtou kan nou fer namaz, nou bizin pans nou bann pese ki nou fer e nou demann pardon sinserman. E an sekre, se ki nou bizin rod enn plas trankil kan nou fer nou salat. E omilie de lanwit, li rekomande, kom tahajjud, nou fer dwa avek Allah e nou imilie nou, Allah pou aksepte nou dwa, inshallah. Pa fer dega lor later ki Allah finn met an ord. E dega, Allah pe dir, se kom fer lager, pa ekout seki li'nn dir fer, sirtou dan Koran, nou fer seki nou anvi. Allah dir, fode pa nou fer dega lor later. Seki li'nn met tou dan lord dan Lekoran, savedir nou bizin obeir so lord. Me fer apel a li avek frayer. Savedir touletan nou bizin ena lafrayer dan nou leker pou li e lespwar dan nou leker. Pardon Allah touzour pros pou bann ki fer dibien. Savedir Allah pou pardonn bann seki fer bon lor later. Ayah 57. Se li ki anvway divan pou anons larive so faver. Kan divan sarye enn niaz lour, nou pous li ver enn pei ki finn vinn kouma mor avek lasesres, e nou fer delo tonbe, e nou fer sorti avek sa bann sort de fri, tou bann sort de fri. Koumsamem, nou pou fer lemor releve, petet ki ou va reflesi lor la. Enn bon pei, so verdir pouse par lagras de so met. Me enn move pei, so prodiksion selman li mizerab. Koumsa, nou explik nou sign a bann dimoun ki montre rekonesans. Ayah 59. Nou ti anvway Nouh, Nouh alayhis salam, savedir leprofet, parmi so pep pou dir zot, savedir ki li ti dir zot, O mo pep, ador Allah. Ou pa ena dot Rab apar li. Mo per ki pinision enn zour terib pou tom lor ou. Me ki zot ti fer, zot pa ti krwar li. Bann sef parmi so pep ti dir li, Nou trouve ki to sirman dan erer. E li ti dir zot, Se pa mwa ki dan erer, okontrer, mo finn anvwaye par le Maître de l'univers. Mo amenn parmi ou lemesaz de mo Met, mo Rab, e mo donn ou bann bon konsey. Mo finn aprann de Allah seki ou pa kone. Aya 63. Eski sa enn sirpriz pou ou ki enn mesaz finn vini pou depwi kot ou Met par enn dimoun de parmi oumem, pou averti ou afin ki ou swiv semin Allah e de sa fason la gagn so gras? Zot ti demanti li. Savedir zot ti demanti Nouh alayhis salam. Alor nou finn sap li e bann ki ti avek li dan bato, e nou finn nway bann ki ti rezet nou sign. Zot ti vreman enn pep aveg, zot pa ti krwar dan li. Parmi bann Ad, savedir enn lot pep ankor, nou ti anvway Oud, enn frer de parmi zot mem. Li ti dir zot, "O mo pep, ador Allah." Li osi, tou bann profet, samem mesaz zot amene, se ador Allah. Ou pa ena lot Bondie apar li. Eski ou pa pou swiv semin Allah? Zot pe demann li kestion. Bann sef parmi so pep ki pa ti ena lafwa finn dir, "Nou trouve ki to enn inbesil e nou panse ki to enn manter." Kifer se bann sef ki ti pe dir sa? Parski zot mem ki diriz bann dimoun. Alor, si zot, zot pa pe krwar, bann lezot dimoun osi pa pou krwar. Aya 67. Li dir zot, "O mo pep, pa ena okenn inbesilite de mwa. Okontrer, mo finn anvwaye par Lemet de liniver." Li dir zot ankor mem zafer ki li'nn anvwaye par Lemet de liniver. Aya 68. Mo amenn mesaz mo Rob parmi ou, e pou ou mo enn konseye sinser. Eski sa enn sirpriz pou ou ki enn mesaz finn vini pou depwi ou Rob, par kikenn de parmi oumem pou averti ou? Raple ki li finn met ou pou ranplas lepep Noa, savedir lepep Nouh, Nouh alayhis salam, e li finn ogmant ou lafors parmi so bann kreatir. Rapel faver Allah afin ki ou prospere. Aya 70. Zot ti dir li, "Eski to finn vini pou dir nou ador Allah selman e met de kote ki nou anset ti pe adore?" Savedir bann anset ti ador bann idol. Alor amenn lor nou kiksoz avek lekel to pe menas nou, si vreman to pe dir nou laverite. Zot pe mok zot profet e zot pe dir li, "Amenn pinision de toutswit, si to kapav." Me nou kone ki Allah ki anvway pinision, leprofet pa pou kapav anvwaye. Li dir zot, "Enn maler e koler ou Rob finn fini tonbe lor ou. E eski ou pou dispit avek mwa apropo de non ki ou anset finn done, savedir se bann idol? Allah zame finn donn ou okenn otorite pou fer sa. Alor atann, e mwa osi mo pou atann ou." Alor nou finn sap li e bann ki ti avek li. Savedir Nouh alayhis salam, Allah ti sap li dan lebato, li pa ti nwaye, par nou gras, e nou finn detrir dernie restan, bann ki ti rezet nou sign e ki li ti refiz gagn lafwa. Aya 73. A lepep Thamoud, nou ti anvway enn frer de parmi zot mem, ki ti apel Salih. Li ti dir zot, "O mo pep, ador Allah." Savedir tou bann profet ki'nn vini, inn dir zot, "Ador Allah. Ou pa ena lot Bondie apar li. Enn sign kler finn vini parmi ou depi kot ou Rob. Sa enn femel samo ki Allah finn anvway ou kom enn sign. Les li manze lor later e pa fer li ditor. Sinon, enn pinision doulore pou vinn avek ou." Sa samo femel la, se zot mem zot ti demande. li ti ansint e osi li ti pe manze boukou, ti pe bwar boukou. Donk, zot pa ti pe kontan. Allah inn dir les li manze lor later e pa fer li dimal. Me ki zot ti fer, zot ti touy li akoz li ti pe manz tro boukou. Allah ti anvway so pinision lor zot. Aya 74. Rapele, li ti met ou dan plas pep Ad e instal ou dan lepei. Ou fer konstrir de sato dan laplenn e ou finn fouy montagn pou fer lakaz. Rapel faver Allah e pa fer mesan e dezord lor later. Bann sef ki arogan parmi so bann pep finn dir a bann ki zot ti pran zot kom inferyer, me ki zot ti gagn lafwa: Eski ou kone ki Saleh, enn mesaze anvwaye par ou Rab? Zot finn reponn: Nou aksepte mesaz ki linn anvwaye atraver li. Donk, ti ena ki ti aksepte li, me pa tou. Bann arogan finn dir: Nou finn refiz seki ou finn aksepte. Zot finn touy samo la e zot inn rezet lord de zot Rab avek violans. E zot finn dir: O Saleh, fer vinn lor nou kiksoz avek lekel to menas nou. E vreman to enn mesaze. Savedir kan zot inn touy sa samo la, zot dir, fer pinision vinn lor zot. Parski Saleh ti dir zot, pinision Allah pou vinn lor zot. Me apre, dan aya 78, tranbleman de ter alor finn vinn avek zot, e lematin, zot ti etandi lor zot plavant dan zot lakaz. Savedir zot inn mor dan zot lakaz akoz sa tranbleman de ter la. Apre Saleh, profet la, finn kit zot dan zot lakaz mem, e li finn dir: O mo pep, mo ti amenn parmi ou mesaz ou Rab, e mo finn konsey ou. Me mo trouve ki ou pa kontan bann ki donn ou bon konsey. Se pou sa ki zot gagn sa pinision la. Nou osi, nou bizin reflekte si Allah inn anvway pinision lor sa bann dimoun la, parski zot pa'nn ekout zot profet. E nou osi, si nou pa ekout nou profet, savedir leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn anvway tou sa bann mesaz la, li'nn amenn tou sa bann mesaz la, savedir lemesaz di Koran, nou bizin adopte tou sa bann kondision la dan nou lavi. Sinon, nou osi, si nou ena de konesans, nou pa fer li, Allah pou anvway nou pinision. Aya 80. E nou ti anvway Lut, Lut alayhi salam, enn lot profet ankor, ki ti dir a so pep: Eski ou pou komet sa kalite malpropte la, ki personn dan lemond pa finn komet avek ou? Savedir ki zot ti pe fer, sa bann, ou pran ou plezir avek zom olie bann madam. Savedir bann misie, savedir se omoseksyalite ki zot ti pe adopte. Donk, Lut alayhi salam inn dir zot, vreman, ou bann dimoun ki depas limit. Sel repons ki so pep ti fer, sete met zot, setadir Lut e bann ki swiv li, deor, met zot deor depi dan lavil, parski zot bann dimoun ki oule gard zot tro prop. Alor nou finn sap li e so bann fami, eksepte so madam ki ti al parmi bann mor. Savedir, li osi li ti ansam avek sa bann dimoun la. Nou finn fer enn lapli ros tom lor zot. Get kouma fini bann ki fer pese. Aya 85. A pep Madian, savedir enn pep ki ti dan lavil, nou ti anvway enn frer de parmi zot, Shoaib. Shoaib, savedir Shoaib ti enn lot profet ankor. Li ti dir zot, O mo pep, ador Allah. Ou pa ena dot Bondie apart li. Enn sign kler finn vinn parmi ou depi kot ou Met. Alor, mezir e pez ou bann lartik bien. Pa kokin dimoun dan nanye, e pa fer dezord lor later apre ki Allah finn met lord ladan. Sa li meyer pou ou si ou ena lafwa. Pa veye lor sak semin pou fer de menas e pou anpes bann ki ena lafwa swiv semin Allah. Ou, ou pe sers enn semin traver. Rapele ki ou ti ena petit kantite e li finn ogmant ou de nonb. Get kouma finn fini bann ki finn fer dezord. Savedir, li pe dir zot ki kan zot fer komers, zot bizin onet, zot bizin pa kokin, zot bizin mezir e pez bien. E osi, zot bizin pa menas bann seki pe swiv lesemin Allah. Par exanp, si enn dimoun ki pe al fer salat dan mosk, dan masjid, fode pa ki zot dir zot pa ale oubien anpes zot dan zot semin, dan zot bon semin. Aya 87. Si ena enn parmi ou ki aksepte mesaz ki mo finn amene, savedir leprofet, enn lot parti pa aksepte li, alor gagn pasians ziska ki Allah rann so zizman ant nou. Se limem meyer ki pou ziz. Hein? Allah mem pe dir ki ena ki pou aksepte, ena ki pa pou aksepte. Se li ki pou ziz zot, pa personn. Savedir nou bizin et bien anver zot, me osi transmet lemesaz de Allah. Bann sef arogan parmi so pep ti dir, Shoaib, swa nou pou met twa e bann ki ena lafwa kouma twa deor depi dan nou lavil, oubien nou pou retourn twa, oubien nou pou retourn dan nou relizion, retourn twa dan nou relizion. Li finn reponn zot, kwa mem si nou deteste sa relizion la? Savedir mem si li deteste sa relizion la, zot pou fer li vinn dan zot relizion. Nou va bizin invant enn foste lor Allah si nou retourn dan ou relizion, apre ki Allah finn sap nou depi ladan. Se pa posib ki nou retourn ladan, amwin ki Allah nou Rab oule sa. Nou Rab, li kontrol tou kiksoz par so konesans. Nou finn met nou konfians dan Allah. O nou Rab, desid laverite ant nou e nou pep, se twamem ki meyer ziz. Sa se Shoaib alayhi salam ki pe fer tou sa dwa la pou protez li kont bann seki non-krwayan. Aya 90. Bann sef parmi so pep ki ti gagn lafwa finn dir, si ou swiv Shoaib, ou sirman pou tom dan lapert. Alor tranbleman de ter finn vinn avek zot, e lematin zot ti etandi lor zot plavant dan zot lakaz. Bann ki ti demanti Shoaib, koumadir zame ti prospere dan sa landrwa la. Se bann ki ti demanti Shoaib ki ti tom dan lapert. Alor li finn tourn ledo avek zot e li finn dir, O mo pep, mo ti amenn ou enn mesaz de mo Rab e mo ti donn ou enn bon konsey. Alor kifer mo bizin plere pou dimoun ki rezet lafwa? Aya 94. Nou pa finn anvway okenn profet dan okenn pei san ki answit nou pa finn met zot par lamizer e lasoufrans, afin ki zot soumet. Answit, nou finn sanz zot kondision mizerab an prosperite a enn pwin kot zot finn vinn solid. Alor zot dir, Nou anset osi finn touse par lamizer e lasoufrans, me nou finn tom lor zot tou dan kou, san ki zot realize. Aya 96. Si pep de sa bann pei la ti ena lafwa e ti swiv bon semin, nou ti pou ouver pou zot benediksion lesiel e later. Me zot finn rezet lafwa e nou finn met zot akoz de seki zot ti fer. Eski pep sa bann pei la ti krwar zot, sof ki nou pinision pa pou tom lor zot pandan lanwit, pandan ki zot pe dormi? Eski pep, savedir sa bann pinision la, touletan ki zot ti pe dormi, Allah ti pe anvway zot san espere. Aya 98. Eski pep sa bann pei la ti krwar zot, sof ki nou pinision pa ti tom lor zot lematin pandan ki zot pe amize? Eski zot ti pe panse ki plan Allah pa pou zwenn zot? Selman dimoun ki dan lapert ki panse ki zot kapav evit plan Allah. Aya 100. Eski bann ki finn erit enn pei apre ki so bann premie abitan finn disparet pa pran sa kom enn gid? Savedir, sa bann dimoun la, zot bizin pran enn lexanp ki'nn arive o pase. E ki si nou oule, nou kapav pini zot osi pou zot pese, e ki nou kapav met sele lor zot leker, e alor zot pa kapav tann nanye. Allah kapav fer tou seki li anvi. Kan zot pa krwar dan li, li kapav anvway tou pinision, me li atann, Allah atann ki zot dimann pardon e zot aksepte. Allah donn zot letan pou zot aksepte. Zistwar sa bann pei la, nou pe rakont twa. Bann mesaze ti vinn parmi zot avek bann mesaz kler, me zot pa ti dispoze aksepte seki zot ti deza rezete avan. Pou sa rezon la, Allah met sele lor zot leker, bann ki rezet lafwa. Zistwar sa bann pei la, nou pe rakont twa. Bann mesaze ti vinn parmi zot avek bann mesaz kler, me zot pa ti dispoze aksepte seki ti deza rezete avan. Pou sa rezon la, Allah met sele lor zot leker, bann ki ena lafwa. Aya 102. Nou pa finn trouv laplipar parmi zot respekte zot angazman. Okontrer, nou finn trouv ki laplipar parmi zot fer pese. E sa, li bien vre, kouma nou trouve dan lemond an antie, ki zot aksepte Allah kom zot Kreater, tandi ki laplipar zot fer pese. Kan zot fer pese, savedir zot pa aksepte Allah, zot pa aksepte so liv ek so bann lord. Nou fer dwa ki Allah kontigne gid nou dan le bon semin. Mo aret la mem. سبحان اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.